Näitusel on väljas siis kolme kunstniku, Kristiina Oppi, Aleksandra Pavlenkova ja Andra Jõgise ühistööna valminud tarbeesemed. Näituse nii-öelda laiem teema on siis kontseptsiooniks on kokkusobimine või kokkusobitamine. Seda siis nii, kuidas me ise peame kolme loomi inimesena kokku sobima, oma paremad omadused tooma välja ja siis oskame midagi koos teha. Kui ka seda on näha siis klaaside vormis, kus nad üksise kõrvale sobituvad. Kolmekese saime kokku minu magistri viimasel aastatel, teiste esimesel, see oli siis aastal 2014, kus me ühel kursusel saime ülesandeks disainida Stockholmi mööblimessile sinna ühete sellisesse boksi, just sellised säravad, sellised emotsionaalset väärtust lisavad jooginõud. Ja kõige esimesed olidki siis veeklaasid, mis sinna said. Ja kuna me vaatasime, et see meie koostöö sobis nii hästi, et me oma vahel sobisime hästi kokku, just nagu need klaasidki, et siis me oleme siia maani nüüd juba aastaid koos teinud tööd. Et tegelikult selline koostöös on nagu väärtus, et tunduvalt lõbusem on asju koos teha, kui istuda üksi stuudias nokitseda. Kõik need on väike tiraažid, et need ei ole palju, aga jah, ka sellel käsitöö oskuste hoidmisel on oma väärtus. Ja jah, kõik etapid on meie enda poolt tehtud, et me ei ole ühtki osa sisse ostnud allhankena, et kõik alates vormide tegemisest, kuni klaasipuhumiseni, kuni külmtöötluseni, lõpetades siis riiulite ja ruumikujunduseni, et saaksime kõike ise proovida ja teha. Ja just ka käed käsitöö oskusele, et tõesti, et klaasiala on lihtsalt nii spetsiifiline, et ega teda on keeruline teha, ta vajab aega, pika õppeperioodi ja siis ikka need oskusi hoida peab need kogu aeg kasutama. Selle näituse pealkirjaks on siis eraldi, alapealkirjaks on siis mäng. Näituse kujunduses oleme siis kasutanud tetrise klotse, et nad kõik ka niimoodi riiulid ja postamendid sobituvad nagu tetrise klotsid üksteise kõrvale. Et ta on selline mänguline, lustlik, siis ka tegelikult klaasi puhumine on oma liikuv ja mänguline tegevus. Pead hästi olema hetkes, jälgima, mis toimub. Meie värvivalik on võibolla selline kirgas, et ikkagi ka sellisesse halli argipäeva tuua joogiklaaside näol mingisugust kirkust, rõõmu, helgust, et selle põhjamaisesse keskkonda natuke värvi juurde tuua, et seda on ka sellised roosasid ja laimitoone ja rõõmu, helgust tuua natuke juurde. Võtad oma hommikuse veeklaasi ja siis ongi midagi positiivselt päeva alguses.